O le matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso lo matou Ola ma lo matou Faaola. Faavae i le Atua Samoa. Faatalofa atu i le maimoa mai o le atunuu i lenei foi vaega o le afiafi o le sosooga lenei o le polokalame o le Siapo Lautele. E pei ona maua le avanoa e faatalanoa ai foi ia sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP ia po o le itu o lo o agaia le Malo. Ae ua ou manatu i le afiafi lenei, o lea ua amata aloaia le avanoa foi e talanoa ai ma le Sui Taitai, le Afioga a Lauofo Fonotoe Pierre Meredith, ia, aumai foi sona finagalo i le tulaga e pei ona i ai nisi o mataupu tau polokiki, ia, o lo o faagasolo i lenei foi vaitau aemaise o le paeaiga lea ua lamalama faaiu nei. Mea lea, faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Taitai o le HRPP, faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi. Soifua manuia. Malo le soifua manuia i lau tofa Sooalo, ia faapea foi le au faafogafoga foi o le tatou polokalame. Malo faafetai i lenei foi aso ma lenei tatou feiloaiga. Ua ou manatu e, o le, o le mea lea ou te fia tulituli ai lau Afioga, e le gata i lou tofiga o le Sui Taitai o le, o le HRPP, ae ou te manatu o le a ou aumaia i le tulaga foi lele o oe o le loia i mea tau Tulafono, i le gasegase a Malo o lo o i ai nei, ia ua tele le mau faaliliuina o le Tulafono, aemaise o le Faavae. Ua eseese foi le mau interpretation o le Tulafono e nisi o loia i atunuu i fafo. Ia ae o lou tofiga loia, o oe o se tasi o loia sinia i le atunuu ua tele tausaga. Ona manatu lea, o le fesili muamua, o lea ua agiga i le po anapo le saunoaga a le Taitaifono o le FAST, le Afioga ia Laauli, ua faatea ese le Palemia ma Minisita e toalima o le Kapeneta ona toe auai o ni sui auai o le Pati a le FAST. O le a lau silasila i le Tulafono i o latou tofiga faa-Minisita ma le tofiga o le Palemia, e afaina ai o latou tofiga i le faatea lea ua faatea ese ai mai le Pati? Atonu o le se fesili taua lea pe a fua i mea ia ua tulai mai, i suiga ma mea o faasalalauga ia ua aumai o le itu o le Malo ia po o le Vaega Faaupufai foi a le FAST. O lalo lava ia o le Tulafono Faavae, o le malosiaga atoa o lo o i le Palemia. O lo o i le Palemia ia tulaga e tofia ai Minisita o le Kapeneta. Ia, o lo o i le Palemia foi ia le malosiaga e faamuta ai ia se tofi Minisita o lo o tauave e se sui usufono o le Maota, ia po o le latou foi Vaega Faaupufai. E leai la se tulaga solitulafono po o se tulaga feteenai ma le Tulafono Faavae i faaiuga ia ou te vaai atu o lo o ua faatino mai e le Palemia i le taimi lenei. O la e manino, o la e sosolo lava i luga o le Tulafono. Ma o le tulaga taua lea i lau vaai mo faigamalo e faafoe lava i lalo o Tulafono, aemaise la le tatou Tulafono Faavae po o le Constitution, aua o le Supreme Law lena a le atunuu. O lo o faamaioio mai foi tofiga maualuluga ma tofiga taualoa a le Malo, ia ma latou tiute e tauave, ia faapea foi le tulaga le gata o le tofiaina o i latou, ia faapea foi le faamuta ai o latou tofiga. O lo o manino la le tulaga lena, o le mea manino lava la ia e tatau ona silafia, e ese lava mo faiga faavaega faaupufai, ese tofiga taualoa a le Malo e faatino i lalo o le Tulafono Faavae. O faaaliga la lea na aumai anapo, lea sa ou vaavaai atu ai i luga o le tatou social media, lea na aumai e le Taitaifono a le Vaega Faaupufai o le FAST, ia, e faapea e toa 20 ea latou, o lea ua autasia o le latou finagalo o le aveesea lea po o le faatea eseina a o le Palemia, ia o ai foi o le Afioga a Fiame, ia ma sui la na e toalima. A o le faateaeseina la mai le Vaega Faaupufai o le FAST, ia o latou lava na faiga faalotoifale o le Vaega Faaupufai. E talitonu foi e i ai se latou faavae foi lea o lo o faavae ai ma lesitala ai le latou Vaega Faaupufai. Ou te le i faitau la i le latou faavae, o a aiaiga la e i ai i tofiga faapea faataitai ia ma isi foi tofiga i lalo o le a. A o le faateaina la lea ua aumai, i lou la lea talitonuga i le tulaga ia o le Tulafono, o le faatea ese lea mai le avea ai ma sui auai o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ae e leai lava ma se tulaga foi lele o le a aafia ai fua le tofiga Palemia ma Minisita. O lona uiga o latou lava la na mea ia e faalotoifale i totonu o le FAST Party. Ia, o le taimi la lenei, ia, e le o mautinoa, aua o lea e nofonofo lava ma vaavaai atu i le tulaga o feeseeseaiga la e tulai mai i totonu o le latou Vaega Faaupufai. E le o mautinoa la po o le a tonu le tulaga o le a i ai le latou Vaega Faaupufai, aua afai e 20 lea sa faasalalau mai anapo e 20 loa i i le itu o Laauli, ia lona uiga la pe 15 la ia le afioga ia Fiame. Ia, e le o iloa la le tulaga, aua e pei la o lea ua matau atu, e pei o le finauga lea o le a tulai mai po o la ua tulai mai i o le FAST, ua le iloa nei po o ai tonu lea e i totonu o le Vaega Faaupufai. Aua o lea ua faatea atu e Fiame ia Minisita ia, ia a o la ua faatea mai o le vaega la ia Fiame ma le isi toalima lea, mai le latou Vaega Faaupufai. O lona uiga la, i le faatea lea ua faatea ese ai Fiame ma Minisita ia e toalima mai le Vaega Faaupufai, omai loa lea tutoatasi, faataitaiga, e mafai lava la ona tutoatasi Fiame a o la e Palemia faapea foi Minisita ia? E mafai, a faapea o se tulaga lena, aua o lea ou te vaai atu, o le, o le, o le mau la e aumai e Fiame ma le latou foi itu, leai o latou lava la e FAST. A, e le, e leai se malosiaga a Laauli ia ma lea vaega e aveese ai fua latou. O latou foi lea na faatauto i totonu o le, a, i le latou faatautoga na fai, e avea ai ma faipule, o la e sa faatauto uma i lalo o le Vaega Faaupufai o le FAST. A, ae a faapea la i se tala faataitai la i le tulaga ua faatea, ua o la, ua avea nei latou ma sui tutoatasi, e le afaina ai, i lou talitonuga, e le afaina ai le tofi Palemia ma le tofi Minisita. A, aua e le aiaina e le Vaega Faaupufai tofiga na. Tofiga na, o tofiga sa tofi e le Palemene tusa ai ma le Tulafono Faavae. A, o lalo la o le Tulafono Faavae, o le Palemia e tofiaina Minisita. O le Palemia foi e i ai le malosiaga e faamuta ai ia tofiga Minisita. O lalo o le Faavae, o la e aumai, i lou lea talitonuga ma lau faitau i ai, e, o lalo foi la o le Faavae, o la e aiaia ai le aveeseina o le tofi Palemia. O le aveesega la o le tofi Palemia, e faatino i se lafo ua faatuina i totonu o le Maota Fono, a, i se lafo ua le faatuatuaina le Palemia ma lana Kapeneta. A pasia la se lafo faatu faapena, ia, ona, ona faamuta loa lea o le, o le tofiga Palemia. O lena la lea e tau avatu ai le isi fesili. Afai na, aua o le vaiaso fou lea e talitali mai le atunuu i le fono a le Palemene i le aso Lua. Afai nei ae sau Laauli po o se isi o le latou toalua 10 faatu le lafo, ua le faatuatuaina le Palemia ae sau le lafo e manumalo. Ona alu atu lea o le fesili, afai la e manumalo le lafo lea, o fea la le isi laasaga e laa i ai le Palemene? E sau loa Laauli ma le latou vaega, take over le Malo, pe malo le lafo, faataape le Palemene ae toe fai le palota? O lalo lava ia o le, o le Tulafono Faavae ma tulaga masani foi. A, ia le tulaga faapea, aua e pei lava na tupu foi ia tatou i le 1982 ea, a, i le tulaga lea. A, a pasia se lafo faatu ua le faatuatuaina le Palemia ma lana Kapeneta, ia o le isi laasaga lena e sosoo ai i lalo o le Faavae i lau vaai, o le fautuaina e le Palemia. O le Ao o le Malo e faataape le Palemene, ia ae ao e toe o e fai faiga palota. E le mafai Palota lautele a le atunuu. E le mafai ona manumalo loa le lafo ua omai loa le isi vaega e take over le Malo. I lou talitonuga e leai. I lau lava ia vaai i le Tulafono Faavae, ia e pei o le tulaga lena e i ai e tatau lava, e pei e foliga mai. Aua o le, o le, o le a foi o le mataupu atoa lava lea e tagofia i lafo faapea, o le faatuatuaina po o le lē faatuatuaina o le, o le Palemia ma lana Kapeneta. Ae afai la e faatu le lafo i le vaiaso fou ua le faatuatuaina le Palemia ae faiaina le lafo, o lona uiga e faaauau lava le Palemia o Fiame ma lana faigamalo. O lou talitonuga tulaga tonu lena, a faapea e faatu le lafo ae tafea le lafo, le pasia, ia lona uiga e faaauau lava le le faigamalo ai foi a Fiame ma lana Kapeneta ua tofia. O fea tonu o le Tulafono e tatau ona i ai se malelega a le Ao Mamalu o le Malo i le taimi lenei ona o le tulaga o le misa lea ua fai nei i le vaega Fiame ma Laauli? O fea tonu e tatau ona spela mai e le Tulafono le matafaioi po o se poloaiga mai le Ao Mamalu o le Malo? Ia, aua a silasila i mea o a foi, o matafaioi a le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i lalo o le Tulafono Faavae, o ana matafaioi e a foi e faatino i luga o le fautuaga, fautuaga a le Palemia, ia, po o se fautuaga foi a le Loia Sili a le Malo, pe afai e na te tapa se fautuaga a le Loia Sili a le Malo. O lona uiga la, e faatalitali ia i fautuaga e avatu, po o le advice, e le advice a le Prime Minister, e avatu le fautuaga a le Palemia i le tulaga e tatau ona i ai. Ia ona silasila lea e lana Afioga ma faatino foi sana malelega ia e tusa ai ma le fautuaga lea e avatu e le Palemia. Lelei, o le a sau ai silasila lau Afioga, o a ia ni aafiaga ogaoga o lo tatou atunuu i le vevesi lea e tulai mai nei i le va o Taitai o le Malo? Ia, o mea o vevesiga ia e a foi e tupu nei, a, ia o vevesiga e faapolokiki, a, o vevesiga foi la ia manino le atunuu, e le o aafia le Itu Agai i le vevesiga lea i le tulaga foi lele o la e, a, e vevesi. O le vevesi lava i totonu faalotoifale o le o le Vaega Faaupufai o lo o tauavea le Malo i lenei vaitau. Ia, ae le o faatamala ai le Itu Agai ia i le latou pitolaau o le a matou te vaavaai ma mataitu po o fea e fai agai i ai. E, o le mea e a foi nei o lea ou te vaai atu au ia faa-sui faipule i gaoioiga la e faatino e le Palemia, o la e sosolo i luga o le Tulafono. Ae ma o le tulaga tonu lena e tatau ona i ai, faiga o o le faiga o le Malo, e aiaia ma faatonufolau le Tulafono. Aua la ne i see ese ma le Tulafono. Ia, po o a lava latou fevesiaiga la e fai, ae ia fevesiai ai i totonu o le Tulafono. Aua le o ese ma le Tulafono. Faamata e i ai ni aafiaga o le faagaoioiga o poloketi ma le atinae o tamaoaiga ma le faatamoega o Matagaluega a le Malo. E i ai ni aafiaga ogaoga mai le misa lea? E tele aafiaga ogaoga i le faagasologa o galuega a Matagaluega a le Malo ma totonu o le o le public service. Aua o lea ua tulai mai suiga. A na avatu la se faataitaiga, o le poloketi lea miliona, Ia aua o au lea e Taitaifono o le matou Fono Faavae i le matou itumalo. Ia, o lea e ave uma lipoti, o a uma lipoti manaomia, o le o mea o lipoti a le okika, ia o matou development plans, o a uma matou fuafuaga e faaaoga ai tupe ia, e ave uma i o le Matagaluega lea a le Tina ma Tamaitai. Ia na avatu laia, iloilo i ina e le aufaigaluega, e officials, ia ona ave lea i le steering committee. Aua o lea la e, masalo o lena ua silafia foi le steering, o le steering committee la, o lea sa maua e i ai totonu Laauli, o le Minisita o le Matagaluega, Mulipola, ia, ma ma isi Minisita e toalua, a. Ia, o le mea la lea ua tulai mai nei, ua le o toe Minisita Laauli le toe Minisita Mulipola na tau, lea ua sui, ua sui atu ia Minisita. Ia. O lona uiga la lea o le a sui foi la sui o le steering committee lena. A. Ia, e atonu la e pei ou te matau atu, ia aua e atonu e ese i inei foi latou finagalo ma ma ni faiga faavae o le a aumai e latou. Ia ma e, you know, e i ai lava lou talitonuga i le tamalii foi lea ma le, a, i le afioga i le sui usufono lea ua tofia nei e Minisita o i le Matagaluega lea, Tina ma Tamaitai. Ia o le a faatino loa le tele o isi mau mea ia sa to'a mai, e pei sa taofiofi i le matau atu, a, i mataupu ia e vevesi mai ai Faasaleleaga numera 2. Numera 2, 175,000. 175,000, ia talitonu ia. Le pa. Ia le mataupu a le pa, lea e taofiofi le latou tupe. Ia ia foi mataupu la e tulai mai Salega, a, Salega muamua po o Salega 2, ea. A. Ia, lea e i ai le afioga i le sui usufono a Puleaa. Ia. O la foi, ia, e talitonu lava le taofi, o le Minisita lea ua tofia nei, ou te masani ai foi i lea foi tamalii. Lagaia. Ia, ia, le tofa lagaia. O le a tulai mai i se tulaga lelei, o le a faagasolo uma loa mea ia. Aua ne i toe taofia se mea ma le tele o le gugulu ai fua o le atunuu. Ae faagasolo loa ia mea ia ua leva ona tatau ona fai. Ae pei o lea e matau atu, sa taofiofi e le isi isi sui o steering committee lea sa i ai i totonu, ia lea la ua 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 aveese ua faamalolo e le Palemia. Ia e i ai foi la isi vaega o faagasologa o mea masani i totonu o isi Matagaluega a le Malo. Ia e pei e avatu lena pei se faataitaiga, a, o mea ia aua e avea foi le sui le suia o Minisita, ia atonu o lea o le a vaavaai atu, o le a suia foi nisi o faatinoga o galuega. O le isi mataupu lea e pei ua amata ona lagona ai leo o tagata faigaluega, le vevesi lea e vevesi ai nei le Malo, a o lea lava e foliga mai o lea e expect e tagata e tatau ona i ai sina pasene foi lea i le amataga o le tausaga e tau fesoasoani mai le NPF e tapena ai ia le ae o aoga a le fanau. O lea la e faapea mai le mau a le tele o tagata faigaluega, ia o le a tou vevesi la ae le fai mai se pasene o le NPF. Faamata ai lea, tasi lena vaega o lea e afaina i i. Ioe, o le tasi lena tulaga tele lea e tatau ona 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 silasila i ai le Malo, ia ae pei o le a foliga mai o le a faatoalia le tele o isi mea ia, ona o le tulaga lea e tulai mai nei i totonu o le faigamalo lea e i ai nei. A, o pei o le a faatoalia ai isi galuega a le Malo ua tatau ona faagasolo, ma tatau ona aumai ni mo ni faasilasilaga po o le a le mea lea o le a tatou agai i ai, lea mea ma lea mea. Ia, o lena la e le i e le i faaalia mai ma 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 faailoa mai se pasene. Ia, a o lea foi ua le iloa e tagata faigaluega po o fea e fai ai le house scheme lea na faasalalau mai nei. A, ia lea la ua ou le toe faalogo atu ia ai foi, le, le, le foi le susuga ia Panoa, a, Moala, a, po o fea ua fai ai lenei house scheme lea sa, sa aumai nei. Ia, lea sa vaai atu ma matau atu i luga i le tele o faatalanoaga, pei e leai ni tagata na o i ai. O lona uiga, e le lagolagoina foi e tagata faigaluega lea faamoemoe. Ia, ua tatau loa ona aumai faasilasilaga, ia o lea ua taatia lena mea. A, ia lena mea e ave, ae se i taufai muamua ia, aua se i fofo muamua ia mea lea e tulai mai. A, o lea, o lea e tapuai le atunuu, o lea e maimoa atu le atunuu ma matau le atunuu i nei mea. O le a sou finagalo i ai ua leva ona e totonu o le polokiki? E toe foi se lelei le misa lea. Ia, pei ona matau atu ma atonu foi lea sa maimoa atu foi i luga o le, o le a foi, o le faatalanoaga a le Afioga i le Palemia. A, ia e foliga mai i saunoaga a le Palemia, e le toe foi i se, i se, se tulaga foi lele e toe faatasi ai ia itu ia e lua ua, ua, ua tulai mai i totonu o le FAST. A, ia. O le mau a nisi, Ia, aua e pei o lea e matau atu, ia, e i ai foi tagata lagolago, aemaise lava nai o tatou tagata i atunuu i fafo. Ia, e i ai tagata lagolago ia Fiame, e i ai foi tagata lagolago ia Laauli. Ae pei ua i ai le lagona foi lele o le gaualofa i tagata, i nai tagata ia e lagolagoina le FAST. O le uiga o lea faamatalaga, o lea faatoa foi mai fafo. Na lalafo i ai tupe a tagata. Ma le naunautaiga ma le faatumutumuga o tagata e foi mai, tapena se isi mea lelei. A o lea ua foi mai, a ua misa. A o lea e fai mai le mau a nai tagata, na tou omai nei avatu matou tupe, ma le talitonuga e le tupu se mea faapea. A o lea ua tulai mai le misa lea o la e tapuai mai nai tagata o lo o lagolagoina le Malo lea. O le a sau ai silasila? Ia talofa e nai tagata na lafo tupe a. Ia, aua o lenei lava mataupu ma le mea lea ua tulai mai ma moliaga ia Laauli, ia ua leva lava ona talatalanoa ai ia tatou ia i inei i Samoa, a, ua leva lava ona taumate, ia o tala o i ma o ma salalau solo lava. Ia lea ua iu lava ina taunuu. Lea ua iu ina taunuu ia le tulaga lea pei ona i ai moliaga nei. Ia, ae o le, o le, o le mea la e pei e matau atu i le faiga o le, e pei e tatalo atu o le atunuu, ia toa pea le tai ma lavapapale, ia, tuu pea ia, ia, ia le aufai upufai o Malo e se i faifai pea po o fea mea e taunuu i ai le taunuuga o le la foi itu. Ae o le tulaga lea ua tulai mai, ua pei o lea ua tuu ia le talanoa i moliaga a Laauli, a o lea ua talanoa i le vesiga lea ua tulai mai, i le va o le Palemia ma Laauli ma le mea lea ua tupu i totonu o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia, a o le mataupu lava ia, o moliaga ia na mafua ai le, a, o lea la pei ua la a tuu ia moliaga, ae o lea la a talanoa i i, ua fai le, le, le a foi le. Le vaega Laauli. Le vaega Laauli fai le vaega Fiame, ia, a o lea ua, ua o faitioga agai i o i le Palemia, a, ia, o lea foi e i ai le isi au faitio lea ua, ua vaeluaina ai faapena ia, ia le au lagolago foi a le, a le FAST. Toe tasi lava lau fesili Lauofo faamolemole. O e toe matau pe toe tepa i tua i le uma o le palota i le 2021? Tou nofonofo i lalo o le ulu, poloka ia pa uamea a leoleo, tele tala na lalafo ia outou. Lea ua tulai mai lenei faafitauli i le Malo. Toe alu lou mafaufau i tua i le faigata na tou ui mai ai, o le a sou lagona i lenei taimi? Ia, e, o le lagona i lenei taimi ia pei e sao, e sao mea uma lava na tutupu. Ia, sa laualuga le mafaufau o le atunuu. Yeah. Ina ia malupuipuia pea tulaga uma o le atunuu. Ia, aemaise lava ia tatou nuu ma afioaga ma aiga ma faasinomaga. Ia malupuipuia pea, ia, ma ia tatou tausisi pea i le Tulafono, ia, aua le puipuiina o le tatou tofi. Aua e le faigofie le sailiga malo a tuaa na maua ai le tofi o le atunuu. Moni lava. O le agaga lava la ia sa le tuua foi le finau atu, ina ia puipui ina aua ne i vale tuulima le tofi o le atunuu. O le tulaga lena sa laualuga i le vaai foi lea. A o mea uma na tutupu mai lena vaitaimi, ia o le tele lava o isi mea lea ua vaavaai atu, ia lea la ua sao lava le mea sa finau ai. Sa finau atu lava i tulaga ia, ia i le polokaina foi o matou e o atu e fai le matou faatautoga, ia ae ua tu mai mo pa ua mea ma, a, ia o faapea foi malu o le Malo ma latou, ma latou tagita na omai ma, ia e tele mau mea faapena. Sa olo lava le fua, olo lava le fua ma faatuatua i le Atua, a, ia ma, ona o le manumanu a le atunuu, a, ina ia toa pea le tai ma toafimalie le atunuu. O le agaga atoa lava lena. Ia e sao ai ia lau fesili, ia aua o le upu lava a le Tusi, ia outou faatalitali i le taimi o le Atua. E aumai e le Atua le taimi. Ia, o lea la ua oo mai nei vesiga ma nei mea, ia se i tatou mataitu po o fea e fai i ai. Ae o le, o le Itu lava ia Itu Agai, ia o lea lava e nofo sauni i so o se taimi. So o se taimi lava e mafai ai foi ona, ona see, see atu e tauave le Malo. Aua o tulaga lava na o faiga faapalota ma faatemokarasi, e pei o le Itu Agai, o le alternative government. Malo, faafetai tele mo le faaavanoaina o lou taimi, maua se isi faaopoopoga i le leva e aso fou, ae faafetai mo le avanoa. O lena ua maimoa ma faafofoga le atunuu. E i ai foi le talitonuga ua manino auofala i le tulaga e pei ona i ai nisi vaega o le Tulafono Faavae e pei ona tau faapupula ma faamatala e le Afioga i le Alii Loia, ia po o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Se isi faaopoopoga i le vaiaso fou. Faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso lo matou ola ma lo matou Faavae i le Atua Samoa.